pero de la espantosidad que vio, ¿verdad? Y ahí llega Servando Samuel. ¿Por qué? No sé. Yo tampoco, pipi. ¿Cómo me dicen a mí que no va a llegar un cuento? Porque yo soy un moto, no yo soy el príncipe azul. Aunque no vestido de rojo. Ya me jalo porque nada estoy haciendo aquí. Y después llega Julito, que quería acampar. Dale, encendé la lámpara que no se mire en el Y video. según él quería acampar en los scouts, pero le pidió una lámpara a su papá. Y su papá le da la lámpara. Y él la revisa, esa es maldito. ¡Mamá! ¿Qué, ¡Aquí hijo? papá me trajo la lámpara del entrenado y está toda cerrosa! ¡Ay, hijo! Ay, pero... Alumbra, Cristian. ¿Cómo le va a traer eso al chaval? ¿No sabe que va a un Alumbralo, campamento de alumbralo, los escados? Igual a Arampú. Anda que te va a dar esa lámpara a tu entrenado, igual a Alumbra mí. que está hablando siempre. Dale, ya rápido, te cargue acá, chimbazo. Me voy pues, espérame. Alumbra, Cristian. A ver, toma, hijo, ya. Mira, revísala bien, ¿oíste? Mamá, aquí está la lámpara, tiene la batería baja. Mira, córrelo, se vio. Aquí. Dale, más rápido. O sea, solo las dos personas que están haciendo el sociograma van a hablar y van a estar en medio. Oigan. Amor, pero si yo le compré eso nuevo a tu hijo. Pero dice que está en tu entrenado, dice él. Eso no me gusta a mí. Sí, este viejo maldito no me quiere dar nada nuevo, solo los entrenados. ¿Qué, hijo? ¿Cómo es eso Yo que te tenés quiero. entrenado? Pásense. Alumbra. Me desanimaba cuando me decía eso, mira. Oye, acércate por acá, vamos por allá. No Alumbra tengo la ningún cara, la entrenado. cara. Aquí. No te miro de aquí. ¿Sabes qué? Voy tu hijo, métetelo dentro de... Vamos. Ahora el de caso cerrado, La hora es de caso cerrado.